Kortafyrirtækið Valitor var í dag dæmt til að greiða 1,2 milljarða króna í skaðabætur fyrir að loka á millifærslur til Wikileaks. Arion banki hefur sent frá sér afkomuviðvörun vegna dómsins. Helstu stjórnmálaleiðtogar Bretlands og Írlands voru við útför norðurísku blaðakonunnar Líru McKee í Belfast í dag. McKee var skotin til bana í óeirðum í Londonderry í síðustu viku. Hjón voru í dag dæmd í 5 og 6 ára fangelsi fyrir að níðast saman á dóttur konunnar og taka þau upp á myndband. Saksóknari man ekki eftir sambærilegu máli. Kona sem þarf að fljúga reglulega til Reykjavíkur í krabbameinsmeðferð gagnrýnir að sjúklingar þurfa að leggja út fyrir farinu. Flug fyrir hana og fjölskyldu hennar kostar yfir 200.000. Hátt í 1000 börn taka þátt í Andrésar andarleikunum í Hlíðarfjalli á Akureyri sem settir verða í kvöld. Búist er við sumar veðri en vonast er til þess að lítill snjór kom ekki að sök. Gott kvöld. Valitor þarf að greiða rekstrarfélagi Wikileaks og Datacell 1,2 milljarða króna í bætur vegna þess að Valitor lokaði fyrir greiðslugátt þar sem tekið var við millifærslum til styrktar Wikileaks. Valitor er dótturfélag Arion banka og bankinn sendi frá sér afkomu viðvörun í dag. Tap bankans vegna dómsins er metið á 600 milljónir króna. Félagið Sunshine Press er rekstrarfélagið Wikileaks og fyrirtækið Datacell sá að setja upp og reka greiðslugátt samkvæmt samningi við kortafyrirtæki Valitor. Fyrirtækið lokaði á greiðslugáttina 2011. Héraðsdómur dæmdi Valitor í dag til að greiða Datacell og Sunshine Press samtals 1,2 milljarða króna í bætur vegna ólögmætra riftunar og samningi um greiðslugáttina. Hvað finnst þér þessa niðurstöðu Héraðsdóms? Hann er að kalla fram blendnar tilfinningar. Fínt að fá það fram að það tekið undir sjónarmið okkar bótaskylda verknað. En við höfum svona frekar vilja sjá hærri tölu. Það sem við svona vorum horfa á einna mest, svona töldum sko raunhafast, var að það er því hort á niðurstöðu dómkvaddra matsmanna sem kváðum tjón upp á 3,2 milljarða. Valitor sendi frá sér yfirlýsingu nú undir kvöld þar sem fyrirtæki lýsir furðu á dómi héraðsdóms þar sem Sunshine Press hafa aldrei átt í viðskipta sambandi við Valitor. Þá segir að dómurinn hafi engin áhrif á rekstrarhæfi Valitor og að fjárhagsleg staða þess sé áfram sterk. Valitor er dóttur fyrirtæki Arion banka. Bankinn sendi frá sér afkomu viðvörun í dag. Þar segir að samstæða bankas tapi 600 milljónum króna vegna dómsins. Þá tapi Arion banki samtals 1,2 milljörðum króna vegna dómsins, gjaldþrots Váir og sölu bankans og eignarhlut í Farice. Ekki hefur ákveðið hvort málunum verði áfrýjað. Sveinn Andri bendir á að Landsréttur gæti þyngt dómhéraðsdóms eða sýknað Valitor. Allt er þetta á borðinu sem möguleikar og lífið og lögmaskan snýst allt mat á áhættu. Aðildarfélög starfsgreinasambandsins og VR samþykktu nýgerða kjarasamninga með öruggum meirihluta. Eitt félag reyndar bara með einu atkvæði. Kjörsókn var fremur dræm. Leiðtogar verkalýðshreyfingarinnar segja að verðhækkunum verði mætt af fullri hörku. Síðustu atkvæðagreiðslum lauk í gær og fyrir hádegið voru úrslitin kunngjörð. Samningarnir voru samþykktir í öllum 19 félögum starfsgreinasambandsins. Litlu mátti þó muna hjá verkalýðsfélaginu Öldu í Skagafirði þar sem aðeins munaði einu atkvæði. Svona gerist þetta og þannig að þetta var mjög mjótt. En hjá öðrum félögum var þetta mjög afgerandi og 17 af þessum 19 félögum voru með yfir 70% sem er samþykktu og allt upp í tæplega 90. Bæði formaður VR og formaður starfsgreinasambandsins segjast hafa verið nokkuð vissir að þetta yrði niðurstaðan. Samningarnir séu í góðu samræmi við kröfugerðina og margir hafi komið að henni. Meðal kjörsókn hjá starfsgreinasambandinu var innan við 13% og hjá verkalýðsfélaginu Hlíf fór hún niður í rúm 5% en mest var hún á Þórshöfn nærri 29%. Og hjá stærsta félaginu, Eflingu, var hún liðlega 10%. Hjá VR greiddu nærri 21% atkvæði samningin við Samtök atvinnulífsins og hátt í 27% samningin við félag atvinnurekenda.
Mun betri þáttaka var hjá SA sem samþykkti samninginn og var þáttakan þar 74%. Sem kunnugt er hafa nokkur fyrirtæki boðað verðhækkanir eru samningar samþykktir. Til dæmis Ísam sem boðaði 3,9% verðhækkun en formaður VR segir góða fyrirvara í samningunum. Við munum segja upp samningum haldi þessi fyrirvarar ekki, það liggur alveg fyrir og fyrirvarnir eru vaxtalækkun og fyrirvarnir eru að kaupmáttur launa verði tryggður og kaupmáttur launa verður ekki tryggður ef að vöruverð fer að hækka úr hófi fram, langt frá það sem eðlilegt getur talist og sömuleiðis munum vextir ekki lækka ef verðbólga fer af stað sem að gerist á sjálfkrafa með hækkun verðlags. Þannig að þetta helst allt saman í hendur, ég myndi telja þessi fyrirvara síðan okkur sterkir og við munum svo sannarlega nýta þá ef að til þess kemur. Samtök atvinnulífsins fullvissa okkur það að þetta verði samningur sem að hérna fyrirtækin gætu tekið þessa til sín og ég tel þetta bara ákveðin svik við þetta ef að menn er að nota tækifærið og hækka. Kristján Þórður Snæbjarnarsson formaður Rafiðnaðarsambandsins, þið eruð inn í viðræðum við Samtök atvinnulífsins og hver er staðan í viðræðunum? Já, við erum ennþá í viðræðum við Samtök atvinnulífsins hjá ríkissáttasemjara og staðan hjá okkur er svo sem bara frekar tvísýn núna. Við erum að reyna að þoka okkar málum áfram og reyna svona að koma kjarasamningum í höfn. En og erum búin að vera í viðræðum í allan dag við samtökin. Þannig að þetta er svona staðan er bara mjög viðkvæm. Þið hafið talað það að þolinmæðin sé nánast á þrotum. Stefnir hugsanlega í verkfall hjá okkur? Já, þolinmæði okkar félagsmenn og okkar baklands er á þrotum. Baklandi er orðið mjög óþreyjufullt og vilja fá eitthvað kjarasamning á borðið sem við getum sett í atkvæðagreiðslu. En það þarf að vera kjarasamningu sem að verður ásættanlegur. Og það stefnir, já, ef að við höfum sett okkur það mark núna að ef ekki fer að semjast fyrir helgi eða í kringum helgina, að þá verði ekkert annað að gera en að grípa til einhvers konar aðgerða. Nú er nýbúið að samþykkja kjarasamninga. Hefur það eitthvað áhrif á ykkar viðræður? Nú, í þeim viðræðum, starfsgreinasambandsins VR, að þar, í þeirum samningi, þeir hafa gengið út frá því að aðrir samningar eru svipaðir? Já, þannig er náttúrulega sett ákveðin svona launa stefna í þessa kjarasamninga sem að vissulega er gengið út frá því að verði svona markandi fyrir aðra samninga gerir ráð fyrir. Og það eru auðvitað atriði sem við erum að vinna með svolítið í þessum samningaviðræður þó ég fari ekki efnislega von í atriðin en þá er auðvitað, þetta getur haft áhrif á það sem verður gert hjá okkur vissulega. En við hins vegar erum með sjálfstæða kjarasamninga og við þurfum að finna einhverja leið til þess að ganga frá samningum fyrir okkar félagsmenn svo þeir... Östu til lokin, ertu bjartsýnn? Ég er alltaf bjartsýnn en þetta er tvísýnn staða og það getur auðvitað að fara á vestaveg en ég er bjartsýnn hins vegar. Takk fyrir komin í beina útsendingu Kristján Þórður, við ætlum að fara til útlanda. Forsætir ráðherrar Írlands og Bretlands voru meðal hundruða sem voru viðstödd útför norðurísku blaðakonunnar Líru McKee í Belfast í dag. McKee var skotin til bana í óeirðum í Derry eða London Derry í síðustu viku. Líru McKee var ekki orðin 30 þegar hún var skotin til bana í síðustu viku þar sem hún var að fylgjast með óeirðunum í Derry en hún hafði þegar markað sér sess sem áhrifamikill blaðamaður á Norður Írlandi. Dauði hennar hefur orðið til að sameina allavegum stundarsakir fólki í andstæðum hópum á Norður Írlandi. Stjórnmálaflokkar þar gaf út sameiginlega yfirlýsingu þar sem dauði McKee var fordæmdur. Fulltrúar allra flokkana voru viðstattir útförina í dag. Og þar voru líka Theresa May, forsætisráðherra Bretlands og Leo Varadkar, forsætisráðherra Írlands. Í minningarorðum sínum fagnaði biskupinn í Belfast samstöðu stjórnmálaleiðtoga en spurði svo: Why in God's name does it take the death of a 29-year-old woman with her whole life in front of her? To get to this point. Karl og kona hlutu í dag 6 og 5 ára fangelsisdóma fyrir að níðast saman á dóttur konunnar heila kvöldstund og láta yngri dóttur sína horfa á. Rannsókn lögreglunar á Suðurnesjum hófst 10. júlí í fyrra þegar dóttir konunnar kom á lögreglustöð og tilkynnti brotið. Konan er á fertugsaldri en maðurinn á sextugsaldri. Þau voru bæði hneft í varðhald daginn eftir sem maðurinn hefur sætt síðan. Konunni var hins vegar sleppt 2 vikum seinna en aftur sett í varðhald í október þegar myndbandsupptökur sem fundust af brotinu sýndu að þáttur hennar var mun meiri en áður hafði verið talið.
Þau voru ákærð fyrir að veita dóttur konunnar áfengi, misnotana og nauðgæni klukkustundum saman og mynda brotin, alltaf yngri dóttur þeirra beggja ásjáandi sem hafi sært blygðunarkennd þeirra yngri. Báðar eru stúlkurnar á grunnskólaaldri. Þá var maðurinn ákærður fyrir vörslu mikils barnaníðsefnis, vopnalagabrot og að raskella ítrekkað yngri dóttur sína og enn yngri son. Var sakfellt fyrir allt sem ákært var fyrir? Ég er nú ekki búin að ná alveg að lesa allan dóminum, við sýnist það svona í fljótu bragði að svona allavega flest. Maðurinn fékk 6 ára fangelsisdóm og konan 5 ár. Þetta er alveg samræmið það sem ákæruvaldi fór fram á. Hjónin eru dæmd til að greiða dóttur konunar 2,5 milljón króna og hinum börnunum minna. Maðurinn var viðstaddur dómsuppkvaðninguna en konan ekki. Þau verða bæði áfram í gæsluvarðhaldi þar til ákveðið hefur verið hvort dómnum verður áfrýjað. En eru fordæmi fyrir svona máli þar sem par níðist í sameiningu og barni? En ég náttúrulega kannski þóri ekki alveg að fullir um það en ég man ekki eftir svona kannski alveg svona samtalið máli. Krabbameinssjúk kona á Egilsstöðum gagnrýnir að fjölskylda hennar þurfi að bera mikinn ferðakostnað af því að sækja heilbrigðisþjónustu til Reykjavíkur. Í endurgreiðslu kerfinu séu hindranir sem auki álag á veikt fólk. Linda Sæberg glímir við brjóstakrabbamein og er að búa sig undir 7. ferðina til Reykjavíkur á þessu ári. Hún getur ekki flogið ein til baka eftir sterka lyfjagjöf og því þarf öll fjölskyldan að fara. Flugmiðar fyrir hana, mannin hennar og 2 börn kosta samtals yfir 200.000 krónur. Og við fáum endurgreitt bara eftir dúkudisk fyrir mig og fylgdarmann, ekki fyrir börnin okkar sem ég þarf samt alltaf að taka með mér. Ég þarf að fara til Reykjavíkur á 3 vikna fresti, þannig að borga á 3 vikna fresti 150-200 krónur er ekkert hægt að leggja á neitt heimili. Mest reynir á fylgdarmanninn á bakaleiðinni, en vegna vinnu getur hann ekki alltaf farið suður með sömu vél og Linda. Ef það gerist, fæst hans flug ekki endurgreitt. Þau hafa sjálf borgað 500.000 frá áramótum fyrir hann og börnin og meira bætist við. Já, við fengum að veta það í miðju krabbameins ástandi að dóttir mín þyrfti að fara í tannréttingar og hún þarf að fara á 4-6 vikna fresti í tannréttingar og við fáum samt bara 2 ferðir fyrir hana á ári. Því þarf fjölskyldan ofan á kostnað vegna krabbameinsins að borga sjálf 18 ferðir fyrir dótturina til Reykjavíkur í tannréttingar næstu 2 árin. Linda er því orðin vel að sér í gjaldskrá flugfélagsins sem hún telur ósjangjarna fyrir þá sem þurfa að fljúa með skömmum fyrirvara eða verða að geta breytt flugi en það gildir hana. Slíkur miði getur kostað yfir 30.000 aðra leið og hún spyr hvort þeir sem kaupa slíka miða séu raun að niðurgreiða önnur fargjöld sem eru mun lægri. Já, mér finnst það náttúrulega bara langbesta lausnina að væri bara sama fargjöldi fyrir alla til Reykjavíkur og tilbaka, bara flatt fargjöld. Staðan batnar reyndar ef ríkið fer að niðurgreiða innanlandsflug að hluta eins og boðað hefur verið. Því fylgir samt sem áður talsvert álá og skriffinska að sækja fulla endurgreiðslu og Linda vill einfaldara kerfi fyrir þá sem þurfa oft suður til læknis. Í fyrsta lega finnst mér að það ég vera minna álag á sjúklingnum og aðstandendum að vera standið þessu að nóg annað sem að þarf að vera að takast á við. Í samt við flugin að þá finnst mér að það eigi að vera einhvers konar kerfi, einhvers konar klippikortakerfi eða einhver kóði sem hægt er að slá inn þegar að maður er að panta flugið þannig að maður þurfi ekki að leggja út fyrir þessu. Ríkisstjórn Sri Lanka hefur viðurkennt að hafa gert alvarleg mistök þegar að upplýsingar yfirvofandi árásir voru virtar að vettu í aðdraganda hryðjuverkanna að morgni páskadags. Forseti landsins hefur óskað eftir því að varnarmálaráðherra Sri Lanka og ríkislögreglustjórinn segja af sér. 58 hafa verið handtekinn vegna rannsóknar á hryðjuverkunum og mikil öryggisgæsla er enn á götum borga á Sri Lanka. Skotar greiða aftur atkvæðum sjálfstæði frá Bretlandi nái áform Nicola Sturgeon fyrsta ráðherra Skotlands fram að ganga. Sturgeon virðist bjartsýn þótt breska ríkisstjórnin hafi sagt að ekki standi til að leyfa aðra þjóðaratkvæðagreiðslu. I believe that the case for independence is now stronger than ever and I will make that case. Sturgeon greindi frá þessu á skoska þinginu í Edinborg í dag. Hún segir að fljótlega muni skoska heimastjórnin kynna lagafrumvarp atkvæðagreiðsluna. Sturgeon vill að frumvarpið verði að lögum fyrir lok þessa árs og að þjóðaratkvæðagreiðslan fari fram fyrir lok kjörtímabilsins í Skotlandi árið 2021. By making progress with primary legislation first, we won't squander valuable time now in a standoff with the UK government that may soon be out of office.
En þótt Skotar þurfi ekki blessun breska þingsins til þess að afgreiða frumvarpið, þá þurfa þeir leyfi til þess að halda þjóðaratkvæðagreiðslu. Skotar greiddu síðast atkvæði sjálfstæði 2014. Þá voru 55% kjósenda á móti og 45% með. Í þjóðaratkvæðagreiðslunum Brexit, tveimur árum síðar, voru svo 62% skota á móti því að segja skilið við Evrópusambandið. Brexit einmitt aðalástæða þess að Sturgeon telur líkur á því að afstæða skota til sjálfstæðis hafi breyst. Based on the evidence of the last three years, Westminster has failed. It has failed to protect Scotland's interests. It has failed to reach consensus and it has degenerated into utter chaos. Sumardagurinn fyrsti á morgun, Sigurður, og það spá góðu veðri, maður man ekkert eftir svo liðis. Já, það góð spá, en þetta nú ekki alveg einfalt frekar en nokkuð tíma með veðrið. Það vissilega spáð að verði hlýtt á morgun og sérstaklega á Vesturlandi, það sem hitt tölur gætu, jafnvel orðið 16-17 stig, og verður heldur svalara á Austurlandi. Vindur verður austlægur og það verður nú svona strekkingur á Suðurlandi en svona mjög hægari fyrir norðan. Það verður sólríkt, sérstaklega fyrir hlutadags, en það er lægðakerfi fyrir sunnun okkur sem er að nálgast. Og það þyknar upp þegar að líður á daginn og annað kvöld verður væntanlega að fara að rigna við suður og austurströndina. Þannig að, en svona heildina verður þetta nú nokkuð gott held ég. Takk fyrir það, nánar þegar að loknum fréttum og íþróttum. Andrésar andarleikarnir verða settir í 44. skiptið í kvöld en keppni hefst á morgun. Og við ætlum að fara norður til Akureyrar þar sem við ætlum að heyra í Jóni Þór Kristjánssyni sem er okkar fréttamaður og er í skrúgöngu en við verðum að bíða aðeins með það. Við ætlum að fara suður í Hafnarfjörð í staðinn. Þar er nefnilega sú staða að þar eru tónleikar sem eru að hefjast í fyrðinum í kvöld. Þeir nefnast heima og það viðbúið að berist ljúfir tónar úr fjölda heimahúsa. Einn af þeim sem ætla að njóta tónlistarhátíðarinnar heima er Haukur Hólm, fréttamaður. Já. Já, bjartir dagar eru núna í Hafnarfirði, bæjarhátíðin og heima er hluti af þeirri hátíð og þá koma hljómsveitir heim til fólks og gestir, það fyllist yfirleitt allt. Einn gestgjafinn er Guðlaug Svala, þetta er ekki fyrsta sinn sem hún gerir þetta? Nei, ég er búin að vera með frá byrjun, með einu litlu hlýi. Og hvernig er að fá hljómsveitindi sín og síðan fullt ákunnugu fólki? Það er bara dásanlegt, það er bara engu líkt. Að hafa hérna kallakórinn í stofu bara eins og á krana, sko. Það er bara, og hljómsveitir er á öllum stærðum og gerðum. Það er bara engu líkt, frábært. Þetta gengur alltaf vel? Dásamlega og ýmist er hérna kannski bara nokkrir í kósi eða bara húsi troðfullt og það er bara hlýja og gleði. Og það er hljómsveitin Góss sem er hér í kvöld. Sigríður, þetta er nú frekar svona kannski óvenjulegur hljómleikastaður fyrir ykkur. Já, en ég held að þetta sé bara héðan í frá það eina sem við sættum okkur við. Að vera heima með fólki. Þannig að þið bara bjóðu upp á heimsendingu og þjónustu héðan í frá. Já. Við erum tilbúin að koma hvert á land sem er inn í stofu. Partíi byrjar reyndir ekki fyrir klukkan 8, en þið ætlaði að gefa okkur svona smá forsmekka því sem að hafnfirðingar og gestir þeirra mega búast við, ekki? Jú, svona eina litla sumarsól í tilefni morgundagsins. Þeir bræður Sigurður og Guðmundur Óskar Guðmundsson og Sigurður Tálfasíðs í hljómsveitinni Góss. Við náum ekki ennþá sambandi norður og Akureyri. Við ætlum að reyna að heyra í Jóni Þór þar fyrir norðan. En við ætlum fyrst að segja ykkur frá því að Hildur Knútsdóttir hlaut í dag barnabókaverðlaun Reykjavíkur fyrir bókina Ljónið.
Borgarstjóri veitti verðlaunin í Höfða en þetta er í 47. sinn sem þau eru veitt. Guðni Kolbeinsson fékk verðlaun fyrir bestu þýðingu og það var fyrir bókina Villimærina fögru. Rán Flýring fékk verðlaun fyrir myndskreytingar í bókinu sögunum Skarphéðin Dungal sem setti fram nýjar kenningar um eðli alheimsins. Hún gerði það með Hjörleifi Hjartarsinni. Bergrún Íris Sævarsdóttir fékk svo verðlaun Guðrúnar Helgadóttur fyrir óbirt handrit að barna- og unglingasögu fyrir bókina Kennarinn sem hvarf. Og þá ætlum við að kynna okkur hvaða er sem er í Kastljósi kvöldsins en þar verður rætt átökin milli Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna hvort auka eigi einkarekstur í heilbrigðiskerfinu til að vinna á biðlistum. Í þáttinn koma þingmennirnir Jón Gunnarsson og Ólafur Þór Gunnarsson. Og mér skilst að við enn ekki samband við Akureyri, við ætlum hins vegar að sjá hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson býður upp á í íþróttafréttum hér að loknum fréttum. Fótboltinn verður fyrirferðarmikill skilst mér. Valsmönnum er spáð Íslandsmeistaratitli karla í fótbolta þriðja árið í röð. Ég er ánægð með það að menn hafi trúið okkur. Tottenham styrkti stöðu sína í þriðja sæti ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta og Albert Guðmundsson var á skotskónum í Hollandi. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Illu heilli, sambandi við Akureyri hefur rofnað. Við segjum frá setningu Andrés Andarleikana í tíu fréttum. Þá voru helstu að til fréttana í ákvöldum. Skoltafyrirtæki Valitor var í dag dæmt til að greiða 1,2 miljardar króna í skaðabætum fyrir að loka á millifærslu til Wikileaks. Arion Banki hefur sent frá sér afkomu viðvörun vegna málsins. Helstu stjórnmálaleiðtogar Bretlands og Írlands voru við útför norðurísku blaðakonunnar Líru Maki í Belfast í dag. Maki var skotin til bana í óeirðum í Londonderry í síðustu viku. Hjón voru í dag dæmd í 5 og 6 ára fangelsi fyrir að níðast saman á dóttur konunnar og takaði upp á myndband. Saksóknari man ekki eftir sambærilegu máli. Kona sem þarf að fljúga reglulega til Reykjavíkur í krabbameinsmeðferð gagnrýnir að sjúklingar þurfa að leggja út fyrir farinu. Flug fyrir hana og fjölskyldu hennar kostar yfir 200.000 í hvert skinn. Þessum fréttatíma er að ljúka þegar næstu er í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld, svona eins og venja hefðir bjóða. Verði sæl. Á RÚF í kvöld. Í skólahreisti keppa nemendur í grunnskólum landsins sín á milli í hinum ýmsu greinum sem reyna á kraft, styrk og þor.